Hola, hola Frikanimes, hoy os traemos otro unboxing de una de las últimas figuras que nos han llegado de Tamashinations. Más concretamente, esta figura de Aragorn del Señor de los Anillos. Como siempre, todas las figuras de Tamashinations y de SH Figuarts vienen con sus respectivas instrucciones que te harán súper fácil el montaje y la articulación de las figuras. Estas figuras son muy bonitas porque aparte de que se curran muchísimo los detalles, suelen venir con rostros y manos intercambiables, así como objetos y distintos tipos de atrecho que te ayudarán a caracterizar a tu figura de la forma en que prefieras. En esta ocasión yo voy a cambiarle el rostro y voy a añadirle una mano para que pueda empuñar la espada de Aragorn. Como ves, es súper fácil, solamente tienes que dividir el pelo, que ya viene seccionado en dos partes, coger el rostro que prefieras y colocarlo en el hueco presionando ligeramente hasta que oigas un clic. Después solo tienes que colocar la parte delantera del pelo siguiendo las marcas y ya tenemos nuestro rostro intercambiado. Ahora vamos a por la capa. Por cierto, un tip para cualquier figura que tenga capa o accesorio superior, el truco es ponerla antes de colocar la cabeza, porque la mayoría no caben por encima de la cabeza. Ahora solo nos queda cambiarle la mano para que Aragorn pueda empuñar su Andúril. Y ya lo tenemos listo para enfrentarse a las hordas de orcos por Frodo en las puertas de Mordor. Esperamos que hayas disfrutado de este vídeo y no te olvides de seguirnos.